Leo, gael gychwyn efo'r ffaith bod heno'n brofiad chydig yn wahanol i ti yn cychwyn y gêm ar y fainc a felly yn gwylio dy gyd chwaraewyr. Be nes di o'r perfformiad na heno yma? Ydy, mae'n siomedig pryd mae unrhyw chwaraewyr ar y fainc. Ond na, fel unrhyw person arall ar y fainc, da ni eisiau'r tîm i wneud y dda. Dwi'n meddwl, yn perfformiad reit da, dweud y gwir, defensively yn un wych. Un gol bach o dangos faint o dda ydyn nhw yn yr final third efo'r quality sgennyn nhw. So, na, oedd yn reit siomedig ddod di colli'r gêm. O fod yn y sefyllfa na lle wyt ti'n gwylio gêm o safle hollol wahanol am unwaith, be nes di o'r perfformiad na a'r cyfleuon i feddwl na mond gol oedd yn ddyn? Nathach chi wneud digon o hynny? Wel, ydych nhw o'r gêm Shamrock, dwi'n meddwl ni wedi creu rili llawer a ella heno edrych nhw o'r gêm, ella fydd am llawer o gyfleoedd neis dweud, ella bod nhw'n hanner chances, ond na, rhaid ni jyst mynd a edrych nhw o'r gêm yma i fynd fewn i'r gêm nesaf. Pan ddos di ar y cae, gai ofyn sut brofiad oedd i chwarae yn y fath yna o awyrgylch, achos nath nhw'n gwneud dipyn o sŵn y cefnogwyr oedd yn trafeilio? Do, fel o fi a Sean yn dweud, nath nhw'n stopio canu trwy'r gêm a mae'n brofiad gwych chwarae efo hynna. Da ni wedi chwarae mewn gemau mawr rwan a oedd yna'n wych i chwarae yn ebyn tîm fel yna, atmosffer fel yna. 2 gêm ar ôl yn y gystadleuaeth. Be fydd y negas wrth fynd i fewn a symud ymlaen i'r gemau yna wan? Mae rhaid i ni edrych i siwcr o bob gêm da ni'n chwarae. Dwi'n gwybod fydden nhw'n gemau anodd iawn, ond ar y funud gen ni'n byd i golli a mae rhaid i ni fynd amdano gemau. Mater fach na o Barry yn gêm gynderfynol yn y Nathaniel MG ddod dros y penwythnos. Oedd ti ar goll ar gyfer y gêm gyngrair yn erbyn Pen y Bont penwythnos dwytha. Fyddi di nôl ar gyfer hwnna? O'n i ar y fainc, ond dwi'n gobeithio bod yn cychwyn y gêm, so gawn ni weld. Barod amdani? Ie, yn sicr. Diolch i ti, Leo, diolch yn fawr iawn.